zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg mov thiab tshua sawv daws. Zoo siab ntau thiab ua tsaug ntau rau nej lub sij hawm uas muaj nuj nqis tshaj plaws, nej tseem siv lub sij hawm yam tsim nyog tshaj plaws los saib kuv qhov video mus ncig tom roob hauv pes noj ntses nyob rau sab Xam Nwm. Ntawm no yog tus dej Nam Ev na, nyob rau sab Xam Nwm na. Xws li tus dej nej tab tom pom ntws ntshiab si no ces yog tus dej Nam Ev yom. Tus dej no nws kuj loj kawg nkaus li thiab na. Hais txog qhov loj xwb, nws yeej yog ib tug dej uas loj kawg nkaus li lawm thiab nyob rau peb sab Xam Nwm no yom. Yog li ntawd lub sij hawm tam sim no peb tab tom npaj ne, npaj peb yuav tua ntses yom, peb yuav xuas mav pham tua ntses xwb ne, nrog rau ob tug phooj ywg npawg Nplog thiab yom, ces peb sawv daws tua ua ke yom. Kub tshaj plaws li na, hais txog teb chaws no kub tshaj plaws li na, tshav ntuj nrig kub tshaj plaws li. Dej loj thiab dav tshaj plaws zuj yeem li nej pom no xwb ne. Tam sim no muab kiag lub mav pham rau ob tug tij laug npawg Nplog ntawm no pov yom, peb tuaj sib ntsib nyob tus dej no thiaj li tias muab pov rau saib pom laib ntses rau peb sawv daws khaws. Nrov li nej pom no kiag lawm ntag na. Xws li yuav tawm tim tid na, dawb paug tim no na. Dawb paug no na. Lawv nqis plhuav lawm ntag na, ua luam dej kiag mus lawm ntag na. Tsoom phooj ywg sawv daws na, mus kiag na, tob tshaj plaws li. Ib tug nram qab zog thiab na, tus nram qab zog thiab, ib tug puag tid thiab na. Puag tim kuv tus ntiv tes taw tid na tsoom phooj ywg sawv daws. Tshwm zoo ntws xwb ntag na. Poob kiag los rau ntawm ko ntag na. Tsuag tsuag, muaj kiag li nej pom ko, laib kiag ntses na. Lub pas no yog ib lub pas tob tshaj plaws no na, ntsuj yeem xwb. Tam sim no lawv tab tom muab ntses heev tshaj plaws na. Ob tug npawg Nplog no tab tom foob qhuab hais tias cuam kiag rau ntawd rau hauv lawm, ntses tawm tawm hauv tuaj. Yog li ntawd yuav nqis mus muab tam sim no. Thiaj li nqis plhuav mus muab li no. Tus no ne kwv, tus no ne, tus no ne, tus no ne. Nqis plhuav li nej pom no ntawm na, ob tug phooj ywg Nplog no nqis plhuav lawm. Hais txog tus dej no muaj ib tib co ntses ntxim ntxim qab xwb na, tsoom phooj ywg sawv daws. Npaj siab saib, saib zoo li cas na. Lub pas no yog ib lub tob kawg nkaus thiab na. Laib kiag ib tug rau nrad, tus npawg Nplog ntawd nthos nkaus laib ib tug thiab ntag na. Ib tug ploj mus tas no tsis tau tawm li na, tus no ploj ntev tshaj plaws li. Ntev tshaj plaws tus npawg Nplog no, tawm plaws laib kiag li nej pom no na. Nws pov kiag rau no na. Nws pov kiag rau no na. Tam sim no cov kwv no hais tias sab heev, lub pas no yog ib lub dav heev tsis muaj chaw tuav li, yog li ntawd yuav tsum tau muab tus xyoob no coj los mus ua li no. Lub sij hawm tawm no ces los ua tus xyoob no thiab. Laib kiag li nej pom no na, tus npawg Nplog no muab kiag laib kiag no ntag na. Cov ntses no ntxim qab tshaj plaws li tsoom phooj ywg sawv daws. Tib co ntses loj loj xwb na. Xov tooj thaij zoo li tsis tshua loj xwb tsoom phooj ywg, tab sis mas loj kawg li thiab na. Hais txog qhov loj ces yeej loj kawg ne. No ne, tus phooj ywg Nplog no pov kiag ib tug los thiab na yom. Ob tug phooj ywg nrad nqa kiag ib tug los thiab na tsoom phooj ywg sawv daws. Ntoj ncig saib noj ntses nyob rau yav toj siab na tsoom phooj ywg sawv daws. Yog ib tug dej uas loj thiab dav thiab ntsuab xiab npaum nkaus li kua zaub iab yam li tej laus hais xwb na. Ntses ces pov nuj ntws li no los xwb na. Ntses ces nej yuav npaum li no ntag na. Tam sim no ob tug npawg Nplog tab tom muab heev na, nqa kiag tawm plaws los li nej pom no thiab w kiag los rau saum no xwb na. Hais txog qhov uas muab ntses no ces ob tug npawg Nplog no peb tub sib ntsib nram hav dej no tab sis yog ob tug phooj ywg uas muaj plauj siab dawb paug thiab nrog peb nqis dej heev tshaj plaws li na. Laib kiag tus li tus muam Nplog pom no thiab nws nqa kiag los thiab. Tsoom phooj ywg na, twb tau ntau npaum li no ntag na. Cov ntses no lam saib hauv xov tooj no me xwb na, tab sis mas saib kiag tus ceem no loj kawg nkaus li na. Ceeb dai xwb mas hav pa nim muab npog. Muab no. Ua kab nav dawb xiab dawb mas mwb dawb. Laib ntses ntau tas tas li. Ob tug phooj ywg Nplog no hais tias ntses no tseem muab zoo heev tsis tau tuag zoo kiag li, txhom nyuaj kawg nkaus li no na. Nej yuav pom li ob tug phooj ywg Nplog no txhom cais cais los xwb na, nkawd yog ob tug phooj ywg uas keej dej tshaj plaws na. Nkawd txhom ntses keej tshaj plaws na ne. Nej yuav pom nkawd txhom ntses sib sib pov los xwb na. Dawb vog xwb na tsoom phooj ywg na. Dawb vog xwb na. Ob tug phooj ywg Nplog thiab cov kwv lawv tseem txhom tas li, lawv tseem pov cais cais los. Xws li nej pom qhov no yog qhov peb tua na, peb tua tau ntau npaum li no ne. Peb tua tau ntau npaum li no, tus loj tus me los muaj tag nrho li na, ntses mas loj tiag tiag. Tam sim no ces laib ntses tag nrho ne, tam sim no twb yog lub sij hawm yuav tsaus ntuj lawm. Yog li ntawd no tab tom npaj nqa ntses los mus yuav coj los mus ua noj nrog peb saib nawb. Tam sim no tab tom los ua hmo noj ntag nawb. Los ua mov kiag txawb rau hauv lauj kaub lawm ntag. Yog li ntawd kuv yuav coj nej mus saib hais tias nyob rau hmo no peb tua laib ntses ntau npaum li cas na. Cov ntses yog cov no na. Cov no mas loj tiag tiag li na. Ib tug kaj tias yuav tsum muaj li 1 kis lus tawm li ntawd na. Tab sis mas muab tseev tag lawm ces nws kuj me lawm thiab. Ntses ces ntxim qab tshaj plaws na, ntses tha mas xaj xwb ib tsoom phooj ywg. Ua neeg nyob ces hais txog txoj kev yos hav zoov no ces yog ib qho kev lom zem, tsis hais cov tub ua laj ua kam lossis tub pej xeem sawv daws leej twg los yeej nyiam tshaj plaws li na. Vas xaum vas thiv lawm ces lawv yeej siv lub sij hawm ntawd los mus ncig ua si, tus muaj kwv tij neej tsa los lawv kuj mus saib kwv tij neej tsa, tus uas ho nyiam yos hav zoov los lawv kuj mus saib yos hav zoov rau qhov txhia qhov chaw nawb. Thiab tus no yog tus qaib qus thiab. Puag ta peb tuaj txog tom kev tsauj tsauj nram qab ke tuaj kuv xuas phom tua kiag ntag tus no na. Hmo no peb yuav noj tus qaib qus no thiab cov ntses no thiab, ib chim npaj siab nrog peb noj na tsoom phooj ywg sawv daws. Tsoom phooj ywg na, xws li peb ua nqaij qaib qus yom, yog li ntawd tam sim no twb ua tiav kiag lawm yom. Yog li ntawd Npaj siab nrog peb noj ua ke na. Nqaij qaib qus. No peb tuaj plas peb kuj tau ntses ntau kawg thiab. Peb kuj tuaj tau qaib qus thiab. Tam sim no ces muaj sij hawm no tuaj coj nej tuaj plas na. Lawv maj tas tas li na tam sim no na tsoom phooj ywg. Lawv tsis tos leej twg li ntag na. Npaj siab saib kiag. Nqa cov ntses os puag ta kuv ci na. Noj qab los qab tas tas. Dej tha ma xaj ntws kiag ntawm xub ntiag xwb na tsoom phooj ywg sawv daws. Ntxim qab tshaj plaws li lauj. Sim neej no ces qab tshaj plaws li. Ntses thiab nqaij qaib qus thiab na. Zoo li cas xwb cov kwv, puas qab thiab os? Qab tiag tiag li puas yog? Ntxim qab tas tas li na. Ua rau kuv cia li tsis muaj zog thaij li ntag lauj tam sim no na. Kav tsij noj na. Ntxim qab tshaj plaws li, nqaij qaib qus los qab tiag tiag li lauj. Hais nqaij noj kiag thiab na. Hais nqaij noj kiag thiab ntag. Nqaij qaib qus ntag na, ntses thiab nrog cov phav ib lawv thiab na yom, mov nplaum thiab mov txua thiab. Ntxim qab tshaj plaws. Ntses pam mooj no na cov ntawd na. Rog tiag tiag li no. Li no ne tsoom phooj ywg na, yog li ntawd tag kis kaj ntug kuv mam li coj nej mus saib, saib peb yuav mus tua ntses thiab mus plob hav zoov tau dab tsi ntxiv yom. Yog li ntawd zoo siab ntau. Nag hmo muab cov ntses coj los qham ib hmos, tag kis no cov ntses qhuav qhawv li nej pom no lawm na yom. Cov ntses no loj tshaj plaws li na, tab sis mas muab qham ib hmos lawm ces nws qhuav lawm ces nws kuj me li nej pom no lawm thiab. Tag kis no peb yuav noj tshais na, qhov no yog kev cai uas ntawm peb Hmoob yom, yus pais qhov twg no ces yus yuav tsum tau, ntej yus yuav noj mov no yus yuav tsum tau hais rau tej tswv luaj tswv av nyob tej no noj ua ntej tag yus mam noj yom. Hauv no yog ib co qav ntau na, cov no yog cov qav ntau na, nag hmo tsom raws kwj ha los na. Peb tseem coj tuaj plas txog ntawm no es peb noj tshais no peb yuav hu txog txheeb teb txheeb chaw, thwv luaj thwv txiv. No peb noj tshais no, ntim dab ntim tsov ntim txiv xyoob txiv ntoo ntim luag ntsis ntaj ntsis txhom, li xub tawg xub ntsha kom hab txhob daim tais nrho txhob daim taw, kom peb mus txog vaj txog tsev, noj haus puas yoos lawm, ntim mov ntim ntsaj lawm. Los noj kiag na cov npawg na. Npaj noj kiag ntag ne, tam sim no na yom. Ib hnab quav ntses na, noj quav ntses na. Quav iab ntses thiab los mus rau qav nto thiab. Ntxim qab tshaj plaws li lauj, thau kua txob los thiab lauj thiaj li qab lauj. Tam sim no ces noj kiag li nej pom no lawm ntag na. Sim noj saib cov quav iab ntses ko qab npaum li cas. Qab heev na cov no na. Cov no cov ntses pam tes thiab ntses pam phauv xwb na. Loj heev na. Ntses pam tes thiab ntses pam phauv xwb no na. Noj kiag lauj, sim neej no qab tiag tiag li lauj. Ntsia xwb ces yeej los qaub ncaug li na tam sim no na. Tsis muaj zog thaij li ntag lauj tsoom phooj ywg lauj. Lawv noj yam qab tas tas li, tam sim no yog sawv ntxov na. noj rau yuav rov qab mus tua ntses thiab. Ib pliag yuav mus tua ntses cas kuv mam li thaij rau nej saib thiab mus ntxiv na tsoom phooj ywg. Zoo li cas xwb, cov quav ntses koj puas qab hos? Qab kawg li yom. Tsom ze ze soj, hais npaum li cas. Qab nto. Ub, cov no quav ntses no na. Qab nto. Qab xwb xwb. Ntxim qab tshaj plaws li lauj. Li no xwb tsoom phooj ywg na, noj tshais rau ib chim li cas peb mam li sib cog saib mus ntxiv na. Tam sim no tab tom yuav noj hmo ntag na. Hmo no nqaij nas ncuav, nqaij nas ncuav, hnyuv nas ncuav na, noog, tus no yog nquab huab ntsuab, saib seb nawb. Npaj siab nrog peb noj hmo ua ke hmo no nej tsoom phooj ywg sawv daws. Qab tshaj plaws li. Tuaj tsham zoov tsham tsuag lawm yuav tau hu